Seo an cúigiú dráma anois againn ar maidin. Seo scoil Aodh Ninfa a bhí turas fada acu ar maidin fosta tríd an sneachta ó na cnoic. So bualadh bos do scoil Aodh Ninfa as a rinne polasaí seo. So tá an scoil so seo an dráma An Bradán Beatha scríte agus léirithe ag an múinteoir Oliver McGinley. So cuirigí fáilte mhór rompu anois. Haon, a dó, trí, a ceathair. Níl mé teacht ar mo chuid obair bhaile a dhéanamh leis an job sin! Brón orm faoi sin, a mhac. Tá's agat féin, níl rud ar bith níos fearr ná píosa ceoil agus tú i mbun lá maith oibre. Lá maith oibre! Dad, an bhfuil tusa in ann cuidiú a thabhairt leis an cheist seo? Bhuel, lean leat. Bhí duine roimh bhean amháin agus bhí duine roimh bhean eile. Cé mhéad a bhí acu ar an iomlán? I bhfad Baireacht. Baireacht. B, A, R. Nuair a bhí mise óg ní raibh am ar bith ar oibre. Táim anseo agus cuidigh liom leis an cruachan seo. Aon, dó, ceathair, dó, trí, ceathair, mála leabhar, 56 cupán tae, seacht agus ocht, bóraí bocht, naoi 's deich, ballaí feith. Cad é faoi atá ag dul ar aghaidh anseo? Nó tá san am obair bhaile a bheith déanta agat? An mháistir sin ag dul dúthraigh na maidine. Tig! Tig! Nó tá san ábalta cuidiú le Séimí. Tig! Ó tig isteach liom! A Róise, a stór, tá mé ag éisteacht leat. Tá mé i gcónaí ag éisteacht leat. Em, cad a dúirt tú arís? Ná tú go bhfuil tú ag dul thíos cois cladaigh thiar arís? Cad é faoi na préataí úra atá ag cur? Préataí úra atá le cur. Agus an mhóin atá ag baint? Agus an mhóin atá le baint. Tá gach rud fágtha agatsa le déanamh. Amharc ar do chuid lámha bochta. Ó mo chuid méara bochta briste, Na éadaí atá caite agus scriosta, Ag glanadh is ag ní, Ag cur faoi ndéin an tí, Ní fá sheasamh ná suí, Ag obair go dtí am luí. Ó mo chuid méara bochta briste, Na éadaí atá caite agus scriosta, Caite agus scriosta. Tá tú féin agus Mánas thíos cois cladaigh achan lá den tseachtain, cos isteach gréasán. Tá agus níl fiú amháin sciathán leat. Ó nach deas an rud scadán le oráintí. Tá mise tiúrtha leis an t-ocras go n-íosfainn scadán le spá liom. An Feirste ag caint oraibh! Tiocfaidh an lá agus beidh Feirste ag caint orainn nuair a fhaigheann muid grip ar an bradán beatha sin. Amaidí! Pisreoga amaide! Níl ar bith gur mhór ársa an bradán sin! Níl féar ar bith ag baint leis! D'inis an páiste scéal duine an dá lá chun an bradán beatha le fáil san fharraige. San fharraige! Agus ag am éigin achan bhliain faiseann sé cos agus lámha agus siúlann sé cos an trá nuair atá an geamhan lán. Geamhan lán! Fear na Toinne, sin ainm eile atá air. An bhfuil ruball air fosta? Mar Tomás is ea tá ruball ar sceilte. B'fhearr dó d'iarr na hImreannaí a líonadh ceann ar tí s'acu le sceilp nach bhfuil léamh ná scríobh orthu. An bhfuair duine ar bith bás? Tá smacht oraibh mar is sách sisrí ann. Fuis leat! Bhí mé féin caint le Annie Abla, dúirt sí go raibh Mam Mara istigh, an bhfuil tú all set? Urchar na coite go breá a thug sí dúinn. Bí ar shiúl leis na rudaí lofa sin! Téigh, tá an mhol ag baint agus go dté fá na prátaí! Arú tá lá eile ann amárach, gheobhaidh muid greim air. Oh boy, oh boy, gheobhaidh muid greim air. Is muid mairnéalaigh maithe na mara. Tá sé sin ag dul thart mar a bheadh na gcam. Aon stát a fan sé sin céile go deo. Trí is ceathair, thall tú d'athair. Creidim sé tá sé sin ghéill ar strae. Seacht agus ocht, ní ormsa an locht. Naoi agus deich, bullaí fir. Barracht, B, A, R. Seo an saol é, an t-aer agus an suaimhneas. Ná bí ag caint liom. Tá mo chroí briste ag éisteacht leis an seanbhean sin. Níl rud ar bith ag cur bhorradh orthu ach obair, obair, obair. Téigh, cuir na prátaí, téigh, bain na prátaí, téigh cuir síos an tine, téigh cuir amach an lao, téigh déan sin, téigh déan seo. Á, téigh bocht, mo trua tú. Cén dóigh a bhfuil tú ina sheasamh? An rud is tábhachtaí dúinne inniu ná greim a fháil ar an bhradán sin. Ní bheidh am ar bith ar obair ansin, beidh clú is cáil orainn ar fud na háite. An síleann tú go bhfuil muid ag cur am s'againn amú? B'fhéidir go bhfuil muid mar chúlaithe ceantair ann. Tá eagla ormsa go bhfuil muid greim ar an bhradán orainne. An bhfuil muid cosúil leis na créatúirí eile a bhí romhainn a chuir an saol amú ag iarraidh an bradán seo a chur ar an dún? Tá lorg na cosa le feiceáil go fóill. Mise duine acu sin ar a shaol ar strae, gan giodán gan pian a fágas mé. Ní daoine saolta na daoine sin amuigh ar an fharraige ghorm. Gheobhaidh siad greim ar do shaol agus tiocfaidh an tríú tonn le storm. Fill thart do chos anois agus bain an bealach amach go Boat U nó beidh tú anseo go deo, inné, amárach agus inniu. Cúpla euro le do thoil! Céad bliain fharraige, 8 bliain anall, fiú amháin ar an mbóthar, ba chóir daoibhse comhairle a ghlacaint agus dearmad glan a dhéanamh don turas drámata atá sibh air. Tá na daoine beaga le amuigh ansin agus leoga, tordach san fharraige, tá sna cnoic agus sibh ag iarraidh an bradán bán a tharraingt amach as an t-uisce. Deirtear is eisean agus eisean amháin a sábhálann na daoine óna síoga na mara. Oscail do shúile, oscail do shúile is tabhair siúl cois cladaigh. Oscail do shúile, bíonn rudaí nua le feiceáil gach aon lá. Gach aon lá. Gach aon lá. Oscail do shúile, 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 oscail do shúile. Ar cé atá ann? Tigh na mBréag agus Manus Mura. Níl mórán athrú oraibhse ón lá a d'fhág sibh an scoil. Is iomaí lá a chuir sibh amach ormsa. Thíos i gcúl an tseomra a bhí sibh, ní raibh sor ar bith agaibh ach amháin ag caint ar an bradán beatha. Níl mórán athrú ar rudaí ó shin. I rith an Ghorta, bhí daoine ag gearradh prátaí agus éisc. Muna raibh prátaí acu, bhíothas go leor san fharraige. Anois, ceist ar bith agaibh? Máistir, máistir, máistir! An bhfuil mórán eolas agat ar an bradán beatha? Is iomaí scéal a chuala mise ar an bradán beatha. Fíor nó bréagach, sin an cheist. Sin cnámh Dé na fírinne. Máistir, beidh duine an fhios agat atá ann. An bhfaca duine ar bith ariamh é? Máistir, máistir, chonaic mo mháthair mhór é fadó fadó. Cad é a bhí sé cosúil le? Bhí sé an saghas sin. No ní hé, bhí sé an saghas sin. No ní hé, bhí sé an saghas sin. Wow! Chonaic sé, ach ní chuir sé greim air. An áit a bhíonn toit bíonn tine. Máistir, ní bhfuil mise ábalta mo chuid obair bhaile mata a dhéanamh aréir. Cad é obair bhaile a bhí agat arís? Sciath uibheacha! Ó sea. Mmm, uibheacha. Anois a pháistí, sean dul ar ais go dtí an seomra ranga. Níl plé ar bith déanta ar an nGorta Mór ach caint ar an bradán beatha. Aww! Isteach linn a dtíre! Sona ar do mhúin agus gile ar do bhúite, is dá mairfeadh tú aon bhradán go dtiocfaidh Lá Féile Bríde. Ó Dhia! Ó Dhia, tá sé agam! Tá sé agam! Cuidigh liom! Cuidigh liom! Duine ar bith! Ar ais leat san uisce mhór. Sin slúid an meaisín sin sin, chuir sin jar iomlán na coitice thíos ar mo dhroim. Caith ceann de na rógairí mo bhúit isteach san uisce go raibh téide maith do seanbháladh. An raibh ábhar ar bith ort agus muid ar shiúl? Ní raibh. Ní raibh. That's a ceart go leor é. Goitse, bhí mise ag smaoineamh, nach fearr dúinne dul amach ar an uisce, ná le seanchara agatsa go fóill. Aye, tá an rud sin chomh haosta leis an cheo. Níl taithí ar bith againn ar an uisce. Bhuel, tá muid i lámha maithe anseo. Mise? Lámha maithe anseo. Cuidigh liom, níl mé chomh hóg is a bhí mé! Nach raibh tusa thart nuair a thóg siad na pyramids? Hí! Hó! Hí! Hó! Hí! Hó! Hí! Hó! Isteach leatsa sa leabhrán. Anois a ghasúraí, tógadh na rámhaí agus ar aghaidh linn! Níl iontas ar bith go bhfuil na tonnta ag ardú leis an sruth atá againn. Tá eagla ormsa nach bhfeicfidh muid an baile níos mó. Gaoth mhór, gaoth mhór ag séideadh. Seo chugainn, seo chugainn na steillí. Tonnta, tonnta ag pléascadh. Seo chugainn, seo chugainn na steillí. Faoileán, faoileán caoineadh. Seo chugainn, seo chugainn na steillí. Síneadh, síneadh gaoithe. Seo chugainn, seo chugainn na steillí. Faoileán, faoileán caoineadh. Seo chugainn, seo chugainn na steillí. Síneadh, síneadh gaoithe. Seo chugainn, seo chugainn na steillí. An bhfaca sibhse sin? Sin an bradán beatha. Sin fear na toinne. Sábháil sé muid. Goitse! Beidh sé ag fanacht ar an cé orm dul amach. Tá mise i bhfad ró-chruaidh ar taobh bocht agus tusa anois fágtha leat féin. Anois, anois, b'fhearr dúinn dul abhaile, tá sé fanta fuar thíos anseo. Ná bí buartha faoi rud ar bith, beidh gach uile rud ceart go leor. Ná bí buartha faoi rud ar bith, beidh gach uile rud ceart go leor. D'éirigh mé ar maidin le breacadh an lae. Trian bheag ag béal mo dhorais, ag casadh go binn ar an agus féar ag canadh seo é mo luach duit. An deas sibh a fheiceáil beo slán sábháilte. Cad é tháinig oraibh? Shíl muid go raibh sibh caillte go deo. Sin mise réidh ar an uisce. Bhuel, ní bheidh mise amuigh ar an uisce arís. Róise, a chroí, fuair mise greim ar an bhradán níos luaithe inniu ach lig an bradán mise saor le teacht ar ais anseo agaibh. Ó Dhia!